Dagat man good mi guys. Lisod kayo mi. Pero inani lang among balay. Go. Karon adlaw guys kay magluto ko. Ipaling mo kong mama. Inani do ko guys tagagabi ug buntag pod. Tawa guys. Dili ka balo magaling guys. Hinanaon ra na siya guys tapos tanawa guys. Kay gamay man ayo tighaling guys. Mo na tighaling. Sa mua guys ako may tighaling. Tanawan ninyo guys. Kung ano na ko puro ba. Anaan ako guys. Naon ang kuan hangir. Kabalo man mo anak guys no. Anaon na guys. Sa inyo ha guys, naginani pud mo guys. Salopi ni guys oh, original gikag buhol. Gikag buhol yaling ra. Ayang gali kayo di guys. Amo lang galing. May nalang po katabang kong mama diri sa balay. Proud akong mama sa ako guys. Indot man yun makatong taghaling guys kay kwan. Kung matuta sa laing balay kabalo na ta dili ta maulawan. Nawa guys. Oh, hinghaling na guys kay kusog man siya mohaling. Tanawa guys. Kay gikan man na og dagat sa kanter. Tanawa guys. Dagat man good mi guys. Lisod kayo mi. Pero inani lang among balay.